petang, jumpa lagi guys. Oke, hari ini kita nak update fry yang umur 2 bulan lebih, yang masuk junior nih. Sebab tadi saya macam ada ternampak blue rim. Saya pun heran. Sejak bila saya ada breed blue rim, nanti kita cek lah, kita akan angkat seekor-seekor yang saya nampak tadi itu, yang saya tengok macam blue rim. Oke guys. Oke, yang tank bawah ni biasanya untuk yang size M ke atas, maksudnya yang umur dewasa lah. Yang dewasa biasanya saya letak bawah, yang atas ni untuk yang masuk junior dan ke bawah lah. Yang ni daerah ni pun saya dah start trend makan pellet. Yang ni guys, macam blue rim guys, tapi half moon. Jadi kita angkat lah, kita tengok. Oke guys, kita ada alih dia pergi dekat shoot tank. Oke, ini ada guys. Dia bukan blue rim, tapi macam butterfly lah. Cuma warna dia macam blue rim. Dia biru putih. Dia pattern butterfly, half moon. Dia tak nak bagi kita tampak lah. Ini guys. Half moon guys. Yang ini male. Dia size junior. Tadi nampak macam blue rim tapi bukan. Yang ini butterfly. Yang ini genetik saya tak pasti mana saya dapat. Dalam ni dia pun bercampur. Ada yang dragon, multicolor, super red, macam-macam lah dalam. Yang ini Hellboy klasik. Yang ini pun crossbreed lah, crossbreed antara super red. Saya tak pasti female dia apa dulu, tapi yang pasti ini bukan original lah, bukan original Hellboy klasik. Kita tengah groom, kita update lah, kita review, kita akan angkat sekejap. Oke guys, yang ini pun ada Hellboy klasik juga, yang crossbreed tadi. Ada 2-3 ekor, jadi kita akan review sekali lah. Kita angkat sekejap. Yang tadi itu Hellboy klasik lah, kita punya project. Asal dia dari line super red. Kita ada 3 yang tengah grup sekarang. Yang lain tu masih dalam community tank lah, kita tak pasti. Ada 1, 2 dengan yang ujung sana. Yang 3. Nanti kita akan update lah. Mereka ni dah nak masuk size M. Umur dalam 3 bulan macam tu lah, 3 bulan lebih. Guys, kita nak buat pati ketapang. Ini semua daun yang saya dah cuci lah, dah jemur, dah cuci. Kita packing balik dalam plastik besar ni. Hari ini saya nak buat pati ketapang. Pati ketapang sudah habis.
Jadi kita nak masak. Nah, ini cara rebusan lah. Yang ini saya masak. Oke. Kalau korang nak rebus pati ketapang tuh, saya eloknya kan. Saya eloknya gunalah kuali yang baru. Tak mahal je pun. Kuali yang besar, kuali baru. Bukan kuali yang dah diguna untuk masak. Sebab kuali yang dah diguna untuk masak bertahun-tahun kita guna, dia berminyak. Sebab itulah pati ketapang dia berminyak. Walaupun dah direndam ataupun dah dimasak. Jadi paling bagus korang pakai yang baru. Sama juga baru, yang ini baru, bukan yang dah diguna untuk masak. Memang kiranya kuali yang khas untuk kita guna masak pati ketapang sajalah. Oke, lebih padat daun tu, lebih pekat pati ketapang. Nanti kita tambah air lah sampai dia penuh, lepas tu kita tudung. Semacam ni ya. Kita letak air penuh dan daun ketapang pun penuh, padat. Oke, lepas tu kita tunggu sampai mendidih lah. Biasanya kalau size periuk ni saya rebus dalam sejam lebih. Sejam lebih dalam 32 liter kalau tak silap. Dan dia muat sekali masak lah. Kalau sekali masak ni saya dapat supply dalam 10 ke 12 botol lah. Yang 1,5 liter ni. Jadi kita biarkan sampai dia mendidih. Biasanya sejam lebih dia akan mendidih. Tapi bila dia mendidih, kita akan slow lah api dia sampai dia komplit 2 jam. Baru kita akan padam api. Oke, saya lupa nak bagi tahu tadi. Kita guna air kosong saja, air pipe dengan daun ketapang saja. Saya tidak letak garam. Sebab bila korang water change nanti korang akan letak garam juga dalam air ikan kan. Jadi yang ini kita, kalau saya punya cara lah, memang saya guna air kosong saja. Air kosong, air pipe yang bersih lah. Tidak perlu letak garam, tak ada letak campuran apa-apa. Memang kosong macam ni tu. Siang ini dah sejam. Korang tengok dia belum mendidih lagi. Tak lama lagi dia akan mendidih lah. Sekarang dia dah genap 1 jam. Dia juncut 1 jam lah sekarang. Lupa kita nak ambil jam tadi. Sebab kita prepare ni tadi pukul 12 cun. Lebih kurang pukul 12. Okay, sekarang ada sejam, dia belum mendidih. Biasanya dalam sejam lebih lah. Sebab itulah saya biasanya rebus. Kalau kuali yang size macam ni, saya biasa rebus 2 jam. 2 jam cukup. Kalau mendidih, kita akan slow api. Kita akan slow api lah. Sampai dia 2 jam. Lepas itu baru kita akan cool down dia. Biasanya saya akan perap dulu dalam 2-3 hari lah. Baru saya akan botolkan. Macam ni lah dia. Kalau dia sudah mendidih, kita slowkan api. Kalau genap pukul 2 nanti, kita akan padam lah dia punya api. Lepas tu kita akan perap, tutup je, tudungnya, perap dalam 2-3 hari lah, cool down dia. Baru kita akan botolkan lah. Simple je guys, tidak payah letak garam. Guna air kosong, daun ketapang yang dah diproses, yang dah dibersihkan lah. Korang rebus sampai dia mendidih. Lepas tu korang kena cool down kan dia lah. Ambil masa dalam 2-3 hari lah. Korang kena perap. Oke, jadi korang padam je lah. Kalau dia mendidih sampai tumpah. Oke, kalau yang kuali atau periuk besar macam ni, biasa saya memang rebus sejam lebih lah. Sejam lebih ataupun 2 jam. Kalau dia dah mendidih sampai tumpah, korang boleh padam terus lah. Biasanya kalau periuk kecil tu setengah jam dah mendidih, rasanya dah cukup dah. Kalau setengah jam, kalau yang jenis periuk kecil lah. Yang saya guna ni besar, biasanya memang sejam lebih dia akan mendidih. Bisa ambil masa sejam lebih lah. Jadi macam tu je lah, simple je guys. Part yang paling penting, korang kena proses daun ketapang tu bersih lah sebelum korang rebus. Cuci, rebus ataupun memang dah diproses, korang dah bungkus dalam plastik bersih lah. Lepas tu korang boleh rebus macam biasa. Oke, itu je lah. Selamat mencoba guys.